Balayan na ning Mayap a Pastul. Antimo rin ing kapasalamatan da ring Divina Pastora Chamber Choir, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dali Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Alicia Samia, Miss Corazon Nicdao, Trinidad Mercado Regala, Gloria Matic, Agnes Regala, Remillo and Remedios Soto, Consolacion Uncad, Ana Marin Tayaw, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Esther Pagku Alfonso. Para king aldo rang kebaitan di Denise Even Nicole Baluyut, Filomena Ang Hernandez, Atasha Isabel Banag Lugtu, Judith Yumul. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, para king death anniversary da ri Jose Galura Dimabuyu, Roberto Gutierrez, Eduardo de Jesus, Alma de Leon, Nelson Espiritu, antimo rin ing kaladua da ri Dalisay, Danilo, Rosa, Pablo, Jesus, Fatima, Jerry, Mark Christian, Gregorio Jr., Benedicto, Gregorio, Victorio, Romeo, Ernesto, Francisca, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Tatang Mau, Cesar, Delfina, Hilarion, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Aurora, Isidoro, Ofelia, Gregoria, Maria, Pio, Jose Sr., Simon, Victoria, Lolita, Segundo, Sabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Dionisia, Asuncion, Lilia, Antonio, Florentino, Remedios, Antonio, Florentino, Remedios, Gloria, Rosaria, Emmanuel. Mitipun anting metung a familia, talakad ko pu't makiabe king dalit a pamuklat. Matipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula at kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ninumang mitas king sarili na mibaba ya, ngana ning Ginu, at ing mibababa king sarili na mitas ya. Tuturu na katamu ning Ginu king dalan na ning kapakumbaban. Ing kapakumbaban a manalumpakan king tutu. Tune pin e ta makalapit king Dios king kapanyamban nung matas ta lub. Alang taung matas a lub ing agyu nang siklod at samba. Ing tune mung mababa lub yang makasamba. Nya king mitmung kababan lumapit ta ngeni keya, sisian ta la ring agawa tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia. Nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mamapakalulu at kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a saukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ika ing panibatan ning sablang mayap. Itanam mu karing pusu mi ing masapsap a lugud king banal mung lagyu. King pamamuklud mu kekami lalung matalik keka, sesen mu ing kayapan a atyu busal mi, at king malugud mung kalingapan, papamungan mu itang sinese mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Sirach. Anak ku, maging mamu ka lub king pamanyapat mu king obra mu, at aluguran da kang maygit pa king metung a pilantropo. Kuntoru mitas ka kabilian, lalu ka sanang maging mababa lub king asal mu. Kanita, manakit kang kalam king arapan ning Ginu. Uling bista man maragul ing upaya ning Ginu, tatanggapan na mu rin ing paligayan de ring pakumbaba. Alang panulu king sakit ning taung matas a lub, anting metung a kanser a makadalamat na kaya. Ing pusu ning taung maisip migugunam ya karing talimhaga, ing matingid a pamakiramdam ya ing paninapan na ning metung a pantas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Dapot ding banal mitutula la king arapan ning Dios. Galigatyu la at pasiterak king tula ra. Pasidalit kayu king Ginu, purian ye ing lagyu na, ing lagyu na Ginu. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Ibpa ra ding ulila, talapaglualu da ring mebalu. Iti ya ing Dios a makasaut king banal nang templo. Ing Dios, dirinan na lang pakasaut detang mengalakwan, at ding bihag tatarian na lang masaya king katimawan. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Pepauran mung masikan, O Dios, ing kalam mu, kanitang ing balen mu mengaynaya binayu me sikanan. Kanita ya ing migamit king balen mu, sarili nang karinan. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Karinan asidyan ning ganaka mu, O Dios, karing atyu king kalipitan. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. E kayu miras antimo ing pangaras da ring Israelita, king metung a bage a malyari rang dasnan ding panandam. King bunduk ning Sinai, kambe ning mikakaluku nang api, king dulum a meging pisak at masikan a angin. King duldul a kasingkat ning trumpeta, o king metung a siwalang magsalitang masikan, a penigapuan da ring sablang mekaramdam kaniti. King e ne sana magsalita pang metung mu mang amanu karela. Dapot ikayu pin, miras kayu king bunduk ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie. ing maligayang syudad ning Jerusalem. Miras kayu karing e mabilang-bilang a anghel a mitipun karin. Masayang magmasusi, kambe ning kabilugan a kapulungan, a nung nu ing balang katau, metung yang anak a lalaking pangane, at memalen ning banua. Miras kayu king Dios a ukum da ring sablang tau, at miras kayu at miyabe karing espiritu ra ding taung banal a mipagkaluban na nang genapan. Miras kayu kang Jesus, talapamilatan a magdalang metung a bayung kasunduan, at magdala king dayang mibubu para king pamaglinis, dayang kaklis lalung matni kesa king aklis ning daya nang Abel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral kayu kaku, pablasang mamuku at mababa lub. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, mekumbira yang mekipangan i Jesus king bale ning metung karing pamuntuk ding Pariseo, at pegmasdan deng miyamasamas ding tau. Apagmasdan nang Jesus nung makananu lang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan a mekumbira. Nya selita ne karela ngan iting talimhaga. Nung kimbira na ka ning ninuman king metung a kasalan, e me pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang atin mekumbirang mas marangal kesa keka, at lapitan na ka ning mengumbira kekayung adua at sabian na keka, "Pabustan meng lukluk king luklukan mu ing taung ini." Mipakarine ka kanita, at king pekamarayung luklukan karin ka lukluk. Ing masanting mung daptan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung diling luklukan. Kanita, lapitan na ka ning mengumbira at sabian na keka, "Kakaluguran, keni ka king kabisera." Mirangal ka kanita king arapan da ring aliwang bisita. Uling ing ninumang magmatas, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Sinabi na namang Jesus king mengumbira keya, "Neng magtau ka, e mo kukumbiran ding kekang kakaluguran, o ring kekang kapatad, o ring kekang kamag-anak, o ring makwaltang siping mung bale. Uling kumbiran da ka naman, at kanita miyablasanan ka king depat mu karela. Dapot neng magtau ka, ring kumbiran mu, ila ring pakakalulu, ring lumpu, ring pile, at ding bulag. Minuan ka, uling ila, e ra ka ayablasanan. Ablasanan na ka ning Dios keng subli lang mie ring banal. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Keng kumbentu, alang manyese tatso. Nya, matas na ing aldo, ala kang damdaman tatso. Potang mumuli ku bale, uling i tatang ku manyese manuk. Bayu ya sumlag ing aldo, damdaman mu na la, mag-chorus la reng tatso. Minsan, ating metung a tatso, keng metung a farm, aliwa naman pu itang keragulan nang alisgo, ne. Basta metung a farm, ating tatso, aldo-aldo ing gawa na, bayu ya sunlag ing aldo, kabuga na ing salu na, pagpag nong pakpak na, at tilauk ya, tok-tokoko. Potang kai, sunlag ne ing aldo. Aldo-aldo, makanyan ing gawa na. Bayu sumlag ing aldo, kabuga na ing salu na, pagpag nong pakpak na, tok-tokoko. Sunlag ya ing aldo. Uling aldo-aldo, makanyan ing gagawa na, king sablang isip na ning tatso, nya saslag ya ing aldo, uli na ning gagawa na. Nya, ining tatso, bural-bural ya salu kareng abe na king farm, uling king isip na, ya ing magpadatang king aldo. Minsan, ay aldo, ing tatso, mepayus ya. At magpanik yang minta kareng aliwa nang kayabe king farm, kareng aliwang animalis, pintalan no reng manuk, reng bibi, reng babi, reng kambing. At ngana karela, "Ala kung boses. Bukas, magunaw ne ing yatu," ngana. "Bukas kanu magunaw ne ing yatu." "Nanu?" ngara reng animalis. "Pakananung magunaw ing yatu?" "Kasi ala kung boses." "Ala kang boses, magunaw ne ing yatu?" "Wa," ngana ning tatso. "O bakit?" "Kasi e ke ayaus ing aldo. E ku makapagtilauk. At nung e ku tilauk, e sumlag ing aldo. At pag e sinlag ing aldo, magunaw ne ing yatu, mangamate ta na ngan," ngana. Kilyan da mu reng abe nang animalis, e de pin sikasu, at mepikun ya ing tatso, mayabang a tatso. "Lawen yu man, bukas, mangamate ta na ngan," ngana. Kabukasan, e ne kebugan ing salu na, e no pigpag reng pakpak na, at e ya tinilauk. Pero ing aldo, sinlag ya. It's business as usual. Nung ika ing tatso, e ko dumine king sarili yu? Ay, dapat kang dumine king sarili mu. Bakit? Uling karagul mu naman lawe king sarili mu. Katas mu naman lawe king sarili mu. Akalingwan mu, your job is not to make the sun rise. Your job is to announce the rising of the sun. Ing pwestu mu, ing obra mu, panyaus me ing panyatang na ning aldo, aliwa ika ing magpadatang king aldo. Makatula, potang masyadu kang madagul lawe king sarili mu, e mu balu, pikatulan da ka reng tau. Mipakarine ka, ngana ning ebanghelyo. Mipakarine ka. When you are out of your place, you look foolish. Nya siguru ngana ning Ginu, neng mekumbira ka, ing pilinan mu itang peka, tauling luklukan. E ka mumunta king luklukan pandangal. Uling ninumang mitas king sarili na mibaba ya, ing mibaba king sarili na mitas ya. Anti na naman sasabian ning Ginu, e ka makaing, dapat balu me ing pwestu mu. Ing lawe tamu keng kapakumbaban, ing keng mumunang intindi tamu, ing taung mababa lub, itang balu no ring kayang kakulangan. Tutu ita, wa. That's part of humility. Knowing your flaws, knowing how flawed you are, knowing your weaknesses. Yes, recognizing it is humility. Pero metung yang dake na ning kababan ita. Atin ya pang metung a dake, ing kababan. Ing dakeng ita, it is also appreciating how blessed you are, how good you are. Aliwa mu itang, "E, metung ku mung malukang alipan. E, e ku balung gawan yan. E, mapalpikasala ku." Wa, kababan yan. Pero kababan mu naman itang potang sinabi da kekang, "Mars, ba, o balamu, blooming ka ngeni?" O potang kaya na usual ing pakibat tamu, "E, aku man pin minyukle kanyan e." "O ba, pare, kagaling mu palang magkanta." "Ay, actually, medyo mamayus-mayus ku pa kanyan." "Ba, kanyaman mu palang magluto." "E, para kaku pin matabang ya pa." Na ing aus keng English, ing aus da kanyan, self-deprecation, ngara. Deprecation. Tang balamu, pilit meng bababa ing sarili mu. O tanu mung tutu na ka man blooming, tutu na ka man biasang magkanta, tutu na ka man magluto. O te mu na sabian, "Thank you." "Ay, Among, kasanting yu po." "Thank you." "Ay, atse, o balamu sexy ka." "Thank you." "Ay, kaganaka mu." "Thank you." Recognizing how good we are is also a form of humility. How blessed we are is also humility. That is knowing your place. Nya pin ngana ning Ginu, dapat balu me ing pwestu mu. Nya metung yang lupa ning kababan ing tuturunan ning Ginu kekatamu ngeni. Kababan mu naman ing balu me ing kekang lugalan. Knowing your place is also humility. Nanu ing kabaliktaran na ning truth? Natural, false. E wari, nung ing kababan, manalumpakan ya keng tutu, atin tamung ausan false humility. False humility ya potang pane na mung ing matsura keka yang papansinan mu. False humility ya potang pane mu nyang bababa ing sarili mu. False humility ya potang ala na kang ikit mayap king sarili mu at karing aliwa. Puru na mu ing kakulangan. Ing kabaliktaran na nita, false humility ya potang ala nang aliwang magaling nung aliwa ika. False humility ya potang ika na ing pekamayap. Nya pin pu, e wari neng kayat, e tala buring abe retang bubuat do reng sarili dang bangku, ngara, nagbubuhat ng sariling upuan, mahangin nga tamu. Keng kolokyal a amanu, paratut nga tamu. E tala buring abe den, bakit? Uling para karela ila nang pekamagaling. O ita naman ing kabaliktaran na ning pane meng bababa. Ing tune kababan, manalumpakan ya keng tutu. King mayap king pangatau mu, antimurin king kulang. Ngana pung San Agustin, neng kasanting ing sinabi na tungkul king kababan, ngana, "It was pride that changed angels into devils." It was pride that changed angels into devils. Megin lang demonyo ring dating anghel, uli na ning ketasan da lub. And then ngana pa, "It is humility that makes men as angels." Ing taung mababa pilubluban, mengari yang anghel king dangalan. Mabiasa tamu king pale. Maralas tayang daramdaman. E wari nung lawen me ing pale, kuntoru ya mamunga, kanta ya duruku. Kuntoru ya alang laman, kanta ya masyas a batal a makatalanga. Ing Ginung Jesus ya ing kekatang pialimbawanan ning kababan. Balu ne ing dake na king planu ning pamagligtas. Potang balu me ing pwestu mu, mababa ka lub. Nung anak ka, e ka magtatatata, e ka maginda-inda, e wari, neng kai sabian tayang kareng anak tamu, "Patugut na ka, magtatatata ka, palitan na ka ya lagyu," nga tamu kareng anak tamu neng kai. Potang maginda-inda ka, magtatatata ka, mipakarine ka. Nung manungkulan ka, e ka mamasta a balamu Ginu at Dios, alang pakibatan. Metung kang talasuyu, nung e me balu ing pwestu mu, mipakarine ka. Ngana ning Ginu, pilinan ye ing pekamababang luklukan. Uling ing mibaba king sarili na, mitas ya, at ing mitas king sarili na, mibaba ya. E na kalupa ning mayabang a tatsu reng magpakumbaba, kapilan man e la mipakarine. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung ding muna karing panalangin tamu king Ibpa, ila ring tauli at pekamalating dili king mata ning tau. Nga tamung manalangin. Ginu, meka keni, iligtas mu kami. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Para king kekaming yatu, ring mayupaya, miparangalan la at mapakumbabang lalawe lang mababa. Ganakan mu la ring mapakumbaba, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, king kekaming yatu ring kalulu, lalu lang maging kalulu, at ding makwalta, lalung mikwalta. Ganakan mu la ding tutung maluka, at ding mangailangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, karing pibale-bale mi, dakal la ring taung masakit, ding matua, at ding maina, at malumbe, marlas lang mipaimburisan, at mipainggulutan. Ganakan mu la ring sablang daralan kasakitan, ipanalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Karing dakal a bansa, kayabe ne ing kekami, dakal la ring alang pibale-bale, at takas a lamang batung pilungnan karing buntuk da. Ganakan mu ngan, O Ginu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Dakal la ring anak at taung atin nang edad a mabibie mu karing lansangan at karin pa matudtud. Dakal la ring biyag a mekalingwan na, ganakan mu la ngan, O Ginu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yu linusan na king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, parati mung paganaka kekami, king arapan mu, anak mu kami. Arapan ning balang metung, kapatad kami. Kambe ning sablang lelangan, talaingat kami. Parati mi sanang abalung mitmung kapakumbaban ing kekeng lugalan. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, ikaming manalig keka. Saupan mu kaming parati lang ganakan ding pekamalati karing kapatad mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, iti sanang banal a sakripisyu, pagkaluban na kami kapilan man king bendisyun ning kaligtasan mu, ban ing marapat lalam ning aske ning misteryu, matupad king banal a pamibiebie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut at manatili. At king pamibie-bie mi keti king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo. Nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, kambe da ring anghel, papasyag mi ing parangal keka, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Dinuang ne iti karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapakumbaban lumapit ta ngeni king Ibpa, anyawaran tamu kaya ing kekatang pamangailangan king aldo-aldo, king panalanging tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. E pin naman mikatune kapayapan nung matas ta ngan pilubluban, ing kapayapan mibait ya king kapakumbaban. Nya king masayang paralan idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios, a migpakumbaba at meging tau. Mapalad tamu, itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ngening birian mu kaming misulu-sulu king tinape king banal mung lamesa, panigapu mi keka, king iting pamangan patatagan na ing lugud karing pusu mi, at saupan na kaming sumuyu keka at karing kapatad mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu. Lukluk tamu pa pu. Ding piling parokyano ning Mayap a Pastul, pasiag da ngeni arapan ning balayan ning Dios, ing kapagnasan dang sumuyu antimong mamuntukan ning Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. Lumapit la sana arapan ning altar ding magnasang sumuyu. Parish Pastoral Council Officers. Coordinator, Brother Renato S. David. Vice Coordinator, Brother John Bennett G. Viray. Secretary, Sister Maria Liberty F. Isip. Chair, Ministry on Formation, Brother Renato C. Mamukud. Chair, Ministry on Liturgy, Brother Mervin D. Maniago. Chair, Ministry on Service, Sister Erlyn P. Cortez. Property Custodian, Brother Noel G. Yalung. Parish Finance Council Officers. Coordinator and Treasurer, Sister Agnes Senen E. Sarmiento. Auditor, Sister Remedios D. Sichon. Pakamalan ming kura paroko, atyu la ngeni king arapan dening mepiling parokyanos, bang sumuyu antimong mamuntukan ning Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. Kapatad, bayu kayu sumulung antimong mamuntukan king Parish Pastoral Council at Parish Finance Council, ipasiag yu ngeni arapan ning banal a kapulungan ning Dios ing kapagnasan yung gampanan ing kekong tungkulan. Laus king lub yung ipangaku king italaga ye ing sarili yu para king kasuyuan king banal a kapulungan? Laus king lub yung ipangaku ing gampanan yu iting katungkulan kambe ning mapakumbabang lugud king Dios at kaparang tau, ban ing upayang mantabe ampon sumaup king kapakinabangnan ning parokya ning Mayap a Pastol? Laus king lub yung ipangaku king iyakma yung parati ing kasuyuan yu king alimbawa nang Kristo antimong talasuyu para karing aliwa? Manalig king kasaupan ning Ginung Jesucristo, king Ginung Dios at ning Tagapagligtas tamu, tatalaga la ngeni ring kapatad tamu para king tungkulan ampong kasuyuan antimong opisyales ning Parish Pastoral Council ampon Parish Finance Council. Ginung Dios mayupaya, tinipun mu kami ngeni antimong parokya ning Mayap a Pastol, ipanigapu mi, bendisyunan mu la reting opisyalis, manana sanang ing Banal a Espiritu, aslagan na la kaisipan at antabayanan king karelang balang kimut, kabang manigobra la king banal a kapulungan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ngeni pu, ing kekatamung kura paroko, basa ne ing appointment letter ding mitulduan antimong mamuntukan ning Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. the Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, City of San Fernando, Pampanga. In the spirit of servant leadership and in our continuing effort to strengthen pastoral life and lay participation in the Church, by virtue of the jurisdictional competence conferred upon me by church law, I, as parish priest of Good Shepherd Parish, hereby appoint you as your shepherd in faith. I entrust to you this role of lay leadership, a call to serve with integrity, walk with community in faith, and participate actively in the pastoral mission of the Church. May your role as council members be an expression of your love for the Church and a living testimony of your faith in action. Inspired by the heart of Jesus, the Good Shepherd, may you serve with dedication, wisdom, and joy, always seeking what is good for the community and ever faithful to the call of the Christian mission. Your appointment stands effective from 31 August 2025 to the 12th day of May 2031, unless otherwise provided by the competent ecclesiastical authority. Given this 31st day of August in the year of our Lord 2025, at the Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Aljim Tuason, Parish Priest. Renato S. David, Coordinator, Parish Pastoral Council. John Bennett Viray, Assistant Coordinator, Parish Pastoral Council. Renato Mamukud, Chairperson, Ministry on Formation. Mervin Maniago, Chairperson, Ministry on Liturgy. Erlyn Cortez, Chairperson, Ministry on Service. Noel G. Yalung, Property Custodian, Parish Pastoral Council. Agnes Senen Sarmiento, Coordinator, Parish Finance Council. Remedios Sichon, Auditor, Parish Finance Council. Antimong tanda ning pamananggap tamu karing kapatad tamung sumuyu bilang mamuntukan ning Parish Pastoral Council at Parish Finance Council, pasalubungan talang masigabung palakpakan. Congratulations pu karing bayung officers na ning Parish Pastoral Council and Parish Finance Council. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yung buntuk yu para king masusing bendisyun. Nung pagnasan tayang mie ing Ginu, busal tamu, metung ya mu ing lugal a makayakma kekatamu, ing tauling lugal ding taung biasang sumuyu. Alang lugal ning pamagkunwari, ing maging aliwa king tune itamu. At arapan ning Dios, binatang malati. Iti sanang panlalawe maging kekatamu, kambe ning bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, tukyan taya ing Ginu king dalan ning kapakumbaban. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan pu.